ní hín chain seo I bar le ceachtar a dhéana nach chluisteáil. In seo a gua chean chearsaíal éagarta a bhínis a chud créie. Ní hé díal cheáin an chain seo ná an chainteáil. Ach sa gá sin, níatach duna bé feart cheáin a líana, ná níatach chainte bé I sceol a scaoile. Leichéad blian óchain sa mreatain bheag a rugab seán ó héagarta. Bre fíníach a bhíán, mar badúal, gar a funneamh agus a fásceamh, as fíníachas, as na glúnte gael, ra gaim na siar go dtí heimse Chríst. Ba bhún chomain a chur seán éirin, ná chud formhór na bhíníní, agus ná formhór na glúna cróganta sin dé ahead agus maithid cheáin héin. Mar bhí acúne seán nach ra a mórán á lech cuaimsire ná chuidhá go na daoine a bhí beo in éirin le fad a riamh lá. Ní díreoiliú sin go na bé an méid sin a rá. Hialach seán a héin, hialach sé an acúne le go bhíige, a chuideolais, chud sabhar féil, a chud faide, a chud dúrachta, a chud mínadis. Hialach sé anam agus a chorp, na buanaí móra sin a bhílach agus bheag duine gá lín, bhú buana é. Hialach sé iad gon ghaeilge. Ní bhfuil be rá, le chuig bliana fiad nó as a chin, nach ra lá, na réide lá ceann ó héagarta, nach near na séad a cínt. Bhí tena lá sa mála gó, nó as a mála, bhí tena lá síra gó, nó gona bheith, gus ba vinnicí, beidir go lá síra gó. Ní a lá gan na léontaí sin á réiréid, nach near na séad a cínt hon na gaeilge. Sa mealach dúrachtach acúneach, a bólas go cheán, agus nar bólas go gona beheile go lachtaantais cén chuile na dhéana. Rinne sé an rutin fad hon na gaeilge. Bu deara bhaide chúchalinn seán. Bu dhéon fad bu dhéon gyrchant an síl gar céana. Bu dhéon síl sin na nilghascí, bu dhéon síl sin na mórghascí. Bu dhéon síl sin a bhana a chuimne, glas úr go brín brá. Bu dhéine a síl cheannaí éagarta. Inis, níl agam duine a bé, ach duine bháin eile sin an taithid míal ó hicí thug a bheith san na gaeilge. Gus ní úfasach ní bhfuil bé a rá gur duine seán ó héagarta, duine gan bhirt a thug a mé, thug a síl, thug an anam fuair bás hon na gaeilge. Tá bhí bean a rad chuide an dúracht, agus chuide gan díilseacht inte héin, agus ba vinnic deirit sí. Tá solas nuofa inéad an cheannaí éagarta, agus bhí. Mar sin, ba dúal go bénáte bhaid sé fód a bháis, go bénáte dangoch poc a bháis leis ina efic fáilseacháin. Agus ríist, ní misteach an cuimnú a gaint, írineach mas caint hanráte héanaí sé sin. Má tá fáilseach, má tá letriach gaelgáin ó bhíle ní géad agus daid, ó bhíle ní géad agus cearacha. Go bhfuil sí an,
Margheallar gur úirt Seán Ó Héagarta go meachsíán agus margheallar sin a bháin. Nis ní ná díanach mo dearmad go raibh a bhar seo lí bheith a híorú. Nach níad a gaoth chéanna mar aibrí léie. Ní hanan is cuid bhág an dramatár páid agus ar tuarastal a híor Seán Ó Héagarta lí bheith a chan is rinn sé rud a beheile. Mar abud únmhar, mar abud chunseasach ar chun na héireann. Agus mar sin a bháin ar an híor Seán Ó Héagarta a lí bheith, mar an sé go le hórtail a gánearna sé lena lín, mar daibri sé go chór agus go chúchaidirh, agus go lúna buai, agus go chlub leabhar, agus go chúgáil náisiúnta na Gaeilge, agus gáil líochtaí sin imimecht, agus bearta eile ar a láimh gan manú, nó ra sé rámfáirte chunta lena lín. Nis maran a chríomhar a bháil, agus maide, a nádas bheits náisiún na héireann an. Bei Anim Cheannaigh Éagarta, ina bhar bua. Les slóite na bhí an a úiseacht. Le iad a chuir a caismeacht, le iad a dhríosa. Maran a chríomhar a bháil. Ach, sé mar thuaidh, agus is trúaidh go thuaidh na scéalaocht in bhaith, an láimh, gur a dtíanana críomháige, gur a tuairtean éir in seo, le méide gan ar Gael, le méide dúireacht ar is son, atá an láimh a chuid. Ní legan le díanana sílim. Ach, imris do chútaí a cháasú le na bhean, bríd, ar bí céile dionghalaí, má bhí céile dionghalaí an a díobh, le na bheirt chluinne, cían agus ílean. Le na ghaoine muinteach. Agus ar nó le cúis na Gaeilge, nach bainteach a díobh a bhíonte go dtíineo. Achan í bháin, orí, sílim nach cód, dealú imimecht, an nuaise, an gháil gréise. Go na hiiscint, bhfuil sé go bhilgas aran, geasach ar an héin. An chúis ar chaim fearse a híal, a gaibriú go is go ló, agus ba vinnicí gaoithe a go ló ar is son, agus a bhar sé bás ar is son. Nach stíanamuid, agus nach strícamuid, go méid an chúis sin i grí faoi chaidéim.